Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai, tunia ihin houlimpi diu hile, Pu Jeff Akai Haokip ahin, ama hi tulai khangthah ho sanga khanglui lang jep, aupa lang jep hon akiha het in, kiho tobanga khanglui lang hon akiha het in. Ala hi ana lui hita jongle tuchana chul lou, la tamtah um in hiche chu aban bana athusim ho, ahung kisah dan, ahung kiphu dan le, ama khanglai a thil che dan chom chom tulai ho toh kikhenna ti ho hi, kahung kihoulim diu ahin. Kipa um e Pu Jeff, tuni kei toh kihoulim dinga invitation kahin tepna imacha boilou a neisanpi jeh in kipa um e. Kei jong kakipah e, Pu Mon, chibai kahin bol e. Chibai, chibai. Abanin, tuchana phatseh a kana ngai jing na gospel la te la ngai kasa mama hiche. Hi leiset thina le muthim gam hi, ti chu na. Nomtah a zalenna vaihom kanom, junom le sanom in kathei sun in nampi kong chu kana tol, ti hi. Ala hi kagel le, adang dang sangin nanga hi kana sei, kasei sei ma bangin na. Angui lang ahi chin, gospel hi, ahi jongle ngui tho, jol la hi jongle ngui tho, na, thi la hi jongle ngui veve. Hiche nangin nan sem ham, ahilou le koi sem ham? Athu um dan hi, hiche thu, hiche la toh kisei hal khat, about the song ti khat hi hin sei ti mo. Hiche hi, Solhai MC, KNF MC, alamkai Pu SK chu nani ja kha dim ha, U Seikam chu na. U Seikam SK. He, ama chu Haipi a hi hin kou in tin kum 2002 ha, thum ha, thum hi le kilom. He pa jong abei in, kei jail a kam lai tah ahin. Kamu thei lou ding jeh in along ahin pouvin eivetsah uvin. Jeff, chukit le, kum hijat namna hung kitong a, ikhanghoi lai jouse, nampi a dinga hung kipedoh ta. Ahivanga kanung vetna hi ale, ana mi ngailut jeng vang chun, ani kingol lheh, akingolna tama tam ani hi in. Ijat kisei vanga Pathen tilou bel ding dang umlou ahin. Tun jong nahetsa ma banga MC sunga jong boina neo neo, MLA, ipi ham thil chom chom ho jeh in aumin, KRA pengdoh in, hitin kikhen taltal in. Ima jouse kagel a le, kalung jong ahel in, kapuna in. O, mi ngoh ngoh lou ding ahi, ima jouse. Eima cheh ithei mo kichan thei le, ima jouse hung kisuh tante ti ho hi kageldoh in. Amasapen a hi Pathen ahi bou ve. Hijongle, hiche ho hepa la ho le, hiche keima testimony la ho hi, ken la athu la kasun thei pon. Nangin, ala hin semdoh nang hin sa ne. Ijat lut ding ham, sum le pai ho chu ken hin sponsor nange ti ahi. Hikou va, jana hi November ha, dap lai hin tin katou hon chu Haipi ahi. Chu hi houlim bol ken kakinot, kakinot, kakinot in tin. Chujou a jan kigih khom chu, ipi ham, min ahung mat na na. Chuni jana chu kei kakhang mong mong kakithodoh chu. In mailang kakapot le min in um uvin tin ahung mat va cha chu atha pei u ta chu. Shortcut a sei dia chu. Ama na. Athi ni jana kagih khom hon chu U Seikam hi. Oh. Nidang a pat a chu MC ani khat lai pat a chu. Kin le dong hom le la sai na kou kou jin tin, anaote bang ani gel hin tin U Seikam hi. Jong i u te bang a kigel hi a. Athi ni jan chan gei kakigih khom kha hon ahi, kei Pathen thu a kiman nung ahi vang a chu aman la sem ding a, ei ngaichat jeh a chu. Hia chu ama thusei chu ken la kasemdoh a, kahin sahdoh hi chu. Chuti a le, ala thu khu U Seikam SK lungsunga um ho ngen chang khu kahin sahdoh hi. Hi leiset thina le muthim gam hi, nomtah a zalen a vaihom kanom, junom le sanom in kathei sunin, nampi kong chu kana to. Ahinla achesa kanunlui ho, kangaito, kangaito a kalungvet le, ko nampi Pakai le kapa Pathen, nampi dinga Judas kahi. Gam le nam a ding tin, van douna le gam le nam douna jong, kana tongin kakhel tai, koiman jong eingailu tapoi. O Pakai Lalnunnem, ngaidamna bulhingset nahi chu, katahsan in kisih in, naheng kahin jon e. Loi le ai lhim bangin Satan in o, kalunggel kangaito kamitmu in, khonung ding khoma ding hekhen louvin, lhagao mitchon kana um. Him le thal kipat in sana dangka, lhansong kijem pah bep kahi sangin, leiset a lhama in lengvai jongleng, tonsot Pakai joh bel tange. Gam le nam a ding tin, van douna le gam le nam douna jong, kana tongin kakhel tai, koiman jong eingailu tapoi. O Pakai Lalnunnem, ngaidamna bulhingset nahi chu, katahsan in kisih in, naheng kahin jon e. Kachun le kajo le kasing sung mi, Christa thisan jal a kanam mite, van douna le nangho mitmuna in, miching dan in kakigel. O, ahinla angol pen lhagao mitcho, thisan sopi chalou, mi lungtheng lou, nu thunung pa thunung lou sei ngailou, hichu nampi sepai kakiti. Gam le nam a ding tin, van douna le gam le nam douna jong, kana tongin kakhel tai, koiman jong eingailu tapoi. O Pakai Lalnunnem, ngaidamna bulhingset nahi chu, katahsan in kisih in, naheng kahin jon e. Pon a um ta hin a thu hi, gam le nam a dingin van douna le gam le nam douna jo na. Ka gel a jong ken nang a hi to kana ti hin a, ajeh chu a thu hi a last lang a hi, a last lang ho kahin vet le, nam lamkai na, tu na hin sei ta na. Nam lamkai khat la sem hi dan jong kana ginchat pepe na. Ajeh chu, asei dan a hi, Ju nom le sa nom in na, ju nom le sa nom in, ka thei sun in nampi kong chu ka na tol na. Ahinla achesa ka nunlui ho, ka ngaito, ka ngaito, ka nung vet le, o nampi Pakai le, o nampi Pakai le, Pakai le ka Pa Pathen, nampi dinga Judas ka hi. Nampi dinga Judas ka hi tina lai kha houlimna seina chu hiti chu. Nampi judoh ka hi tina hilouvin na. Ken nampi ka ngailutna, nampi kong tola ka hina pumpi pi dan a kigel vanga. Amasa a Pathen joh ka ni hol lou jeh ahi. Ahomsa ka ni kineppi hi bou ve. Nampi kei nungjui chapang hijat pi hi. Alamkai pau ken Pathen ka ni nei lou hi na. Akhoh lheh jeng e, tina hi chu. Ale, ama hi ipi jeh a kithat dan a na gel ham? Nang het dan in. Chu hi, akoi koi jong la, hing lai hihen lang, thi ho hi, athisa ho, lhakisa ho, lhau lha hihen lang, adam lai chang ho, mitmu nge hi jong le. Koi jong chu, kei muda ding le, ipi ham, eibol engse ding chu um dih hi vana, akoi akoi lang hi jong, koi group hi jong le. Hiche ni jan a chu, hi ama hi na, keima opinion bou hi na, Pu Mon, eini ni lunggel bou sei hi a. Kei chun thil ka he tia ka sei hilou hi a. Kei mu dan, kei het dan a hi hi a le. Hichu hi, aning a ka kisei le vang, mihem lunggel nom pon tin, apo tho tho sei hi tin na. Kei mu dan tah a vang hi hi a le. I nam sung uva hi KNA, KNF kiti hi thingnoi group amani hi original dan a hi hung pengdoh hon ana hi hi a. Hiche uva ja um tah, Pu Nehlun, ngailut um tah le it um tah hin lunghel jong a min kiphah. Ama group ma chu KNF hi ana um ding hi a. A KNF ho chu iti ti ham eiho chu ihung tam deu deu le Usei kam la sem banga chu themkhat. Meithal ha kap mai kap ma le state kap doh ding tabanga kigel phat jong chu ana um mai thei hi a mi masa ho chu na. Hilai dunga chu neo neo hi faction neo neo ana chi uva, hichea chu Usei kam hi ana jao kha ham khat. Ama hi organization sisi ham, soki ham khat a chan ngo uva. Amahon ana tup tup uva, vaikhonunga chu alungnop lou nau chu ahin polut khum uva, hichea chu thao hi dem ti ho bang. Ginmo jong um a, alangkhat a chu jana ka kihoulim pat hon a chu report hung jing kei na chu. Ni vei hung chu. Ahi chu, imacha boi ponte, imacha boi ponte, akisei toh chai kei tai, koima anom mo ding imacha umpoi. Eihon jong koima, eng bol dau tin koiman jong imacha ichung uva bol ding umpoi, ti ho sei chu. Ahi chu ka kihoulim hi ni vei hung su interrupt jiu vin tin. Ahile Jeff, nom in kichol don lang kei, mi ka kimupui ta ding e, tia potdoh chu kei kana kimut le jana chu thi ta chu. Athina ji, athina ji, athi ni ding, akimat ni jana, ahung man ho chu, khat ga het thei dinga chu. Tua hi ka nungjah dan toh bale, KNF Kangpokpi langa KNF Pi Niamchai in neipu khu na. Pu Semtinthang. Ama lamkaina khu ahin. Pu Semtinthang hi, khatvei Pathen thu a kem uva ka che uva, ka kimupi nom in tin na. Ahivang ama hi aum lou pat ha, apotdoh hai tia ka kimuto thei hih uva. Hiche ni jana chu ama hi kikan jeh a chu koi hi ka het thei hi a. A-o chu U Jampu Stewart ka hi sa, U SK toh thikhom pa chu ka hi sa. Ka khangmang ngai chu toh, ka khangmang mong a kipotdoh chu. Ahile U Jampu jong iti dan a, U Seikam toh natong khom hon kati le iti dan a amani kiman kigu kit hon ta katin tin ka lungthim khat a chun. Hia, ahung man hong chun. Kotbeng a hi mi khat KNA a kona jamdoh khat hin thal apohdoh a, hiche Pu Semtinthang ho group, kom group ti dam. Chu ape le hiche a kona chu thal chu long sagi long get ham long ko ham khat. Hiche, KNA a Raju kiti khat na. Ama chun apohdoh, hiche thal ho chan manchah uva SK ahung um u. SK amatdoh u le. Hichea chu, tua Pu Semtinthang khun, Heukam, sir, ati jin a. Hung u, kihou te kiti boi heu, imacha boi ponte nahet soh kei chu me. Ati chu. Hia chu U Seikam hin sunga kona hi hung pot lou hi a. Hia chu ko phat na chu, abang le sal tin te, abang le heu kam imacha boi dem poi hung in, hung in. Iti dan a, ati a hia ko chu, sopi a u mong mong bang a ko ko min tin le. Khat pa hin, agalut nung le, ho lou pu chu ima ti, a khuti le, tia. U Seikam hi hung potdoh le, ahung potdoh doh a, achapang ho hin. Alkle ma, amat pei u le, iba nei hin, bol hin, hiti bol hi vin, hiti na, akilom poi bol hi vin, ati chu. Hicha chu, ipi na siam ta nunga hi mi khat na. Hin, athal mu alu jang ta su chu athi hung kai in tin. Chia pan a vang chu, o, dih ta poi. Hichi lamkai pu chun. Chapang hon asei sei chu ngai phat jing wan ti kile na, oi Pu Semtinthang chun na. Ai ta chun pho le. U Seikam in, ai le iti dan a, hitia, hitia ne kisa jing ha ti. U Seikam chun, no, ma, lhase mo mo jia chu. Hia chu, jing kho hung va ana, amaho chu pui to va, U Jampu to, U Seikam ho chu pui to va. Keiho chu dalha a kam vin tin. A jing kho hung va a, hia chu, jing kho va lha jo a chu. Thu le la, Haipi kho sunga chu vo a tha va. Bu ko me ko hung a pu to va. Ei, ma jouse kichai te, kihou cham ta ve. Chapang ho thal jouse, MC ho, U Seikam chapang ho thal jouse, cha pu va, a pi u va. An kong a so va, sa thin sa lung a ne chai va. Ima jouse, peace, ai tai ti phat va chu. U Seikam toh khompi Thangboi kiti khat na mun tin ama ya chu. Thangboi, ai le, a phat ta le, kei jong in nanga kile ta nge, jan lhan, he un jong la sem ding hoi seipi chai ta bang ai tai kho te he te a ka dalha le. Nilhah langa athi te hung kiti chu. Ai a chu, athina point chan u hi, thuthisa malanga KNF sunga faction ima um khai di vem ti ho ka ginmo a. Akhuchi tilou a, akhuchi tilou a kei mudoh sunsun ahi ding a le, meithal kideichat na ho po va hi ni kitha tha vai kha de o ti ho po. Ei chun asunggil kihe talou he kati na. Ei chu apo chu kimu sunsun ta chu Pu Muan ei mi mol a ding a chu na. Tua nan sei chu na Pu Jeff ken jong thu phabep kana het jong umin. Abanin eimi area jong army kahung hi jou nunga eimi area Delhi mate area kahung um kit to hile. Abanin, Khoupum area kaga um to hile. Thu hi chu tamtah kahin hen. Pangkom le seilou a, seilou a phajo ham. Ahilou, isei lou va hile khangthah in hetlou le, ase jo ding ti khat jong um kit na. Hichu hi kei chepi dan khu hile sei ding. Thu hi sei ding. Ajeh chu history sim ngai chu le na, history sim ngai, accurate deuh a sim ngai. Tua BJP te to banga Mughal te, Indian history book a pat a Mughal te ladoh ti chu. Ahile Taj Mahal chu kona sai ta, na. Delhi Sultanate a chu koi na um hitam, ti ho vel hi hung hi ahin. Hiche eimite tuni chana ihimona mamau. Kei chu YouTube talk show hita kihoulimna kasei chu kasei. I do what I do kati tabangin koima sian ding kasei pon. Thutah sei ngai, thutah Kim Jong Un dynasty tobanga, North Korea te tobanga imo mom diu ham na. Ahilou le, lhanggim nei hilou pia, this is social media, lhanggim nei hilou. Hiche nam lamkai, nam lamkai hia, achapang hon atha ti hi, chena lhangpi tobang khan inei doh uvin na, hiche pon a um mama hin. Itobanga kitrain ham, itobang chapang thumang mo ta hijongle, molai vei le thu man jeng hin. Uicha tobanga, uicha insunga hung lut mola kisat le, na, in mai veranda kot lhung nailou a hung nunglut kit ti tobang khat na hi, hiche organization ahilou le, a leader ho chepi khat phalou ahi dem, achapang ho vang hi, chapang ho kiti hi, tua nasei banga, achapang ho ni tintin bol ve ti chu, achunga ho nasei lou le, chapang khat na bol lou hel ding hin na, thingno ho jong, a training lai phat le, kigum bol ve ve hin na, mol tum, mol tum a kivei hi vin, a training hin chei phat tiang jong le, ipi ham, achon val ho hi, capital punishment chan gei a kipe jiu hin. Hiche ipi ti dol a namu am nangin hiche, ahile Pu Seikam hi tua nasei pen hi apan lai a athi masang chan a hi ipi dinmun, ipi post ana tu ham? Kei hi angol a kangol a he, thingnoi mi lang amin ho sepai long ho, nangho dong ho na sepai ho reng hon kahet thei lou in tin. A thingnoi ang la kipang kha lou, alam ka kivap vap, la sa ho in ko ngaichat ji thu a. Eiho bou ngaichat na, thil dang ngai machai ngaichat na um lou. Kati chu ama hi CNC, home finance adu da ti ho vel ham. Kana sei kigot dan a chu, a CNC chu hung hi ding lou, mai lou da ha na. CNC dan deu chu hi ding hi a. A Thangboi chu ipi ahi do, Thangboi jong chu thi ta ho. Thangboi jong chu ipi ahi dem ka het de lou. A lamkai chu hi hon chu. Icha chu KNF Zogam le KNF MC kigom hon a, khat a um hon, bai ipi ti ham ka het lou. Thangboi chu KNF Zogam ham kati hi a cha chu na. KNF Zogam lamkai hi a, U Seikam chu KNF MC lamkai hi a, KNF MC chu KRA um doh a, hitia chu che chau ta um lai ta hi a, a Zogam le MC pa chu kigom khom hon a. Hilai ta chu kei in ko hon ham, tia chu ka het dan hi a. Hiche kah la ga kisei be le na. Jong in ama mai pho lou, mi mai pho te. Eiho, i weak points a chom chom chu lhagao lama Pathen mitvet na ding ngan lang, leiset a mi i u le nao mitvet ding le, i lhahsam na chu tamtah um na ve ta hi jong le. Lhahsam dan hi, eima manthah na ding le, eima le eima kisugenthei na a lhahsam na le mitmo a chom um in tin, mi thina thei, mi kakha thei, mi thisan lona thei a lhahsam na pa hi, ahi thei chan in minimize kibol le kanom a. Hiche ho lah a dinga, hi khat i lah uva um chu ipi ham ti a le. I CSO lamkai ho lungset um ji chu. Tun, thingnoi lamkai koi hita jong le. CSO leaders ho ham, a le haosa upa, CSO Kuki Inpi lom lom len behseh nalai. Khosunga kivaipohna Kuki custom a, haosa upa Semang Pachong ati ho ven. Ka cha vo tha. Tha lona, kihoulhahna chu um a, thu chu chelhah le, a chelhah jou teng le min an kong a so a, saba a neh u chu na. Hiche jou nung a hin, kitha ho hi bol da leu. A chesa a ni um ho hi phasiat ta hen lang tu ban le hin. Hitabang ho hi um da ta le ka nop he kei vang. Ahi chu, eiho sunga na Pu Mon thil khat hin sei be lang. U Seikam hi abang khat in numei a kichem ipi ipi ati mai thei chu. Ahivanga, ama hi Pu Holkhomang a sei dan deu hile. Mihing chu alhahsamna mitmo na lang sei ding ahile. Tu pat a kei a jong in hiu hana la bu ha chang am de chu. Pastor ho a jong a mitmo na tamtah am de chu. Ahivanga, U Seikam a kona ga pha khat ka sei nom chu. ISL kiti ho, I-League kiti ho a, football pehdoh i um sau sau tau chu na Pu Mon. Sports langa hi. Hiche hi FC TAF kitin tin Sadar Hill langa hi football club ho, MC ho phat laiya chu ana phudoh uva games and sports langa hatah a, SK chun ana gelkhoh in tin khangthah ho ana kithopi in tin. Hiche a lengmang louva hi, hung nat phel phal a hung jam tou tou a, tua hi, tua I-League, ISL pehdoh ho khun, SK ho phat laiya kon, hung kon, kona hichan hi hung gei kahe ti khu, ahet talou diu chu. Ahivang abul chu SK phat laiya ahe ti hi kasei nom chu. Ama amol lim ta. Mi abang khat hin na, adam lai lai, apha lai lai, ahat lai lai, after winning ti dam na. Hiche dunga hi mi hi appreciate abol nom in tin amaho chu, ajeh chu amaho a kona chu, ipi ham, a reward um thei jeh chu. Tua U Seikam toh phatna kasei hi, U Seikam la um talou leiset chunga, amani ipi eipeh di, ama ngailu ho la Peter banga kilep gam ta na. Ama toh phat kasei jeh a credit, reward kamu di imacha umlou. Ahivanga chu thutah chu kasei nom jeh a kasei thu chu. Hijeh chun U Seikam a kona inam sung uva hi games and sports lang hi nasatah a khangthah ten tua ha ga neh. U Seikam seh seh kati na hipoi. Number one a chu mu theilou chungmang Pathen jal hi chu. Ahivang chungmang Pathen in koi ho ho ham chan manchah hung hi chu. U Seikam ho, SK ho le chan manchah hi chu. Hitua chung hi a, ahile, kasei lona pen tah chu ipi ham tile. Mi hi alhahsamna jeng jeng ihol a, mi tha di mat di ti ding a le. Akithat to ding an chang eibol ve kati chu. Ahia chu ima jouse isei le sa uva, haosa upa in, ahen la man in, Chamna asem jou nung ahin, kinung hiu hiu ho vang hi tunung tubang le inam sung uva kibol da le vang chun idam top diu ahi kati chu kei vang. Hiche ichondan, ipu ipa khang a pat a chondan jui louna khat jong ahin na. Ahile tua nahin sei sei le, hiche kei hin, Seikam thingnoi lamkai a kana he kha pon ahinla, tua I-League lang nahin sei kha le, Seikam Memorial kiti ti khu ama ana hi dan ham? Lamka tournament lentah inei jing khu. Okay. Ahile hiche viewers ho na, hiche eini kihouna ana ngailha hon, ahelou hon, SK, Seikam Memorial tia Peace Ground a thupi tah, prize tamtah tah ana kibol jing na. Almost ISL level tobang a, ei Lamka ding ahile ISL level tobang hitan. Hiche hi Seikam tua ihung kihoulim pa Seikam ahi ti hi, hiche eini kihouna ana he hon, ana ve hon, ana het diu hin tin na Pu Seikam. Mi manlu tah hi. Kageh khom ni jan hon a haipi a hung kikaidoh a kithat pa chu hichu. Eimite na, Pu Jeff kasei bangin, kaneo lai in, kei ka school kaina, kaloite, a u te, anao te, a u te, apa te, apa neo te, asopi, a relatives ho, thingnoi a jao tamin thu ana kiha sei in na. Pu Thangkholun kiti ho loi man na. Pu Vendem kiti ho loi. Amaho loi hi, ei le ei kithat tobang ngen in kana he na. Adih dih lou chu viewers ho hin, viewers discretion hi mai hi jeng in tin. Pu Thangkholun bang hi anung la pat a kikap ti ho vel na, hung kinung hei in tia, hung kinung hei le kikap ti ho vel. Kidah dah jong kium ji tho na. Ipi itobang nam sepai jong hi va. Inop nop dan a ichunga ho, ilamkai ho kikap li thei ti chu. Like India dan dungjui a che ding hile, okay, sepai khat, sepai sunga dan bolkhel, dan dihlou tah, chonval khat aum ahile, achom peh a court um chu la na, court martial kibol a, amaho nam sepai ahiuva ahile, ke mina sepai khat popo ahiuva ahile, amahon asung uva thutanna hi nei uvin tin, na themmo hin chan uva ahile, anop uva le jail a koi u ham, ahivang amaho mama in abol u hi agui chi ahi. Hiche any military ethics na, galkap khat chondan in jong aphal lou hi. Kei jong Army War College a kana um lai in thu kana dong jin na, ka instructor te kom khat in kana dong in, kadoh chu ipi ham tile, sir atile, boina khat, kidouna khat um tahen lang, kei kaloipa toh, kasepai ho khat toh, ahiloule ka rank kibahpi khat toh na, galmun a um ing katin. Just vangset umtah khat in bomb hung po tahen lang, na bomb hung po ding. Kaloipa khu akeng ani nia bong tadi, ahiloule khat bong tadi, kei masa tin ahilou di. Kajam ahile, kachanga kajam doh thei di. Kaloipa chu kajampi jou lou di, ama kajampi kigon ahile, kathi khom diu. Kei kajam ahile, kei chu kasochat thei, kaloipa chu khuti ding. Ahile, is it permissible na, ken kathal a kaloipa kakaplup thei dam na, ajeh chu akiman ahile, mo thi pai lou ding, galten ama pat a information tamtah ala thei diu kati na. Le, hiche ho hi thei lou ti chu. Hiche kalungthim a namang lou na. Naloipa athi ding tobang, na galkap khompi, na training khompi, na mi, na sa, na pol kibahpi, group kibahpi khat nathal a natha di chu hi thei lou hi, eina ti na. Ajeh chu, hiche keiho hi scholar warrior na, Army War College a junior command course kibol hi scholar warrior ana kiti kahiuvin. Like, lamkai khat kiti chu, kei dinga, lamkai khat chu, it is not about, lamkai khat dinga, thal bouseh chu lamkai te thil chu hitalou chu. Scholar na, scholar lunggel jong nei ngai. Ale hiche sanga hahsa jo. Khat hi bomb hung po tahen lang. Pao jong pao jou talou di na. Ahivanga hing limlem tobang nalai di. Ahi chu ho khu, gal history a nung vet leu hen. Number 4, heroin number 4 iti ho hi First World War lai peh a khu British ten ana man u hitan na. Galmun a hitia kitongkha a, agil jouse vang lhata, pot lhata na, athi ding dinmun a, ana chu thohlel vava lou khu number 4 aba jiu chu. Ahiloule, injection overdose diuva injection akap jiu na. Hiche teng le hin nom tah thi u. Tulai khang kisei ding le merciful killing. Athi ding veve chu injection number 4 ho akikap uva ahile, thu nom u chu alunggel u bebe nom na. Aban le hiche Catholic ho ana hi dehset uvin, Father te hi akipui jiuvin, military a jong Father ana um hin na. Amaho hin priest jong akitin, priest te hin alu chunga khut angap uva, tui athepi uva, taona amanpi uva, lhamong tah, lungmong tah athi so. Hicho hile, kholou. Hitobanga athi ding veve khat jong hi na tha thei in lou. Thi hahsa tah na thi sangin, thi nom in ana thi tan tia kithat ti ho jong. Hichan geiya military ethics in aphal lou ahi kiti hin na. Eimite hi lamkai lailai, phek phek kisasa jia, a chain reaction ding pa khu kigel phalou chu. Nangin na chunga mi khat ama dinmun na dei jeh a na tha ahile, na noiya hon jong nang chunga hin bol tho ding. Vicious circle around a iti hung che ding na, hiche pon a um mama e. Hiche toh kisai a ipi lunggel na nei am nangin tu i nam dinmun u masang lai, na mu dan le tu na mu dan a na. Tua kei hin sei topic toh kisai a hi ipi lunggel na nei am? Neokhat kitahna hi lhasam jep jep in tin na. Hiche kitahna lhasam jep jep pa hi, tua i sei pen. Kin hitia khu ka bol a le, kei chunga hitabang lhung thei ding ahi ti khu, a bol hon jong ale het kit na. Hiche ahung lhun, ama bol tabang bang chu, ama chunga ahung, aman mi bol tabang chu, ama chunga ahung lhun kit louna dinga chu, alhunsah thei ding ho chu, kitah louna atmosphere toh hin mik sum hi ahin hel khom uva. Hichea kona chu kangkang a hi, kisurvive, for some extent na, kisurvive ham ham thei ji dan tabang uva hi, um to a chu asum le pai tha na hi. Tua hi. Hiche ho hi, tua na sei pen chu hung lut tat talang. I ti sei tham sei ha che chu khat um chu, jang pat pat na sei di la vang chu, abang khat akile lang khat in sei ta di lang. Tulai hi hing sot nge, hing sot ka ting, lolhing ka ting, phathei nge ti a le, smart Christian hi ding. I lungthim chu lhan, mithi kivuina lhan, achung lang, songdoh, granite hoitah kibol a, asung chu la kikhodoh la, a ui, a ui ding na. Hitabang khu hin khu khi mana le, kilolhing dan a, i dam kidam thei tabang khat ahi um tan tin, mi kitah ho le, lungdih pu ho hi, ahin khu jong hi, just i prop mei mei hi, ahi mong mong e ti hi dih lou pu chu. Tulai a na. Mi kitah le thudih, lungdih pu ngailutna nei mihing ho joh pi, ahin khu jong hi machi ji ji ngap hitam tia thei khat na jong hi um doh in tin. I Pathen thusei ho jong um dan chu, a direct chan a ka na thusei chu ka donbut thei jep lou, ka donbut nom jep lou jeh a tu gam tin ka Hola, hola. Metaphorically, ni, metaphor to bangin. Tulai mi a hang pia mi ching ngan hita, eisa ching jong ngan hita, a viewer ho jong. Ya cham hon hin me khom khom la mat doh tho diu hin. Tia khat na betung a tulai lhagao mitah a thutah le thudih sei ngailutna lungchang nei ho na, ngailutna dihtah lungput nei a Pathen thusei ho chu amu them lou tahtah jong um chu. Ahivang asung lang chu hoi a hoi. Hichu ho sanga chu alak jo ho chu koi ho ham tile. Smooth hana Pathen thusei ho jong ngai tang. Eiho Pathen lhasa khat hina, ordain ani kichang sa ya. I Pathen thusei ho jong i ngai a le. Pathen thu sanga entertain na. Tahsa thil. Vetung o ga sei sei lo, veta kei bang chu Pathen thu ka sei a le. Tua, Pathen thu sei tam tang hi. Numei a lim ho hi, numei thu ha sei nom ve tau. Aban le, guchat lachat, alungthim a mi thil, Pathen evangelist ahi vanga chu, mun khat a sum mu le kilah thei ding ho khun, mi thil sum gu lah ho phat lou dan ho, ha sei kit ve tau. Aban teng le, khat, khamna thei, Pathen thusei vanga, evangelist ahi vanga kah la le, ju thim don ho khun, ju la sa phat lou dan ha sei sei kit ve tau. Chu, hi thim hi chu, ta kasei chu na. Hichu ama sunga athisan pa khu ahet lou kah a kiseidoh ahi lam khu akihet kit lou chu. Hiche akihet kit lou lam u khu, akihet kit lou son kit u na. Hichu mimol bit pat ABC hi jong lhagao mi tahtah ho chun avet na le explain doh thei lou vanga chu ahet kit u chu. Ahivanga amaho chun kinelpi dinga chu khat ho chu saipi tabang hi langa amu gige ho chu simi tabang hi kit chu. Hi lhagao thu lang, Christian hinkho ahi. Hia chu vetsahna kima Pathen thu kasei chu. Hichun gari a tou khom a, ga got jap le, numeinu ang ga got kha. Hallelujah ti ho bang khu Pathen thu hi talou chu. Ahi chu, mi nom hicha ngai nom mama ho khu, aseipa toh thakhat chan hi kit u chu. For example, Pathen a dinga hi houbung kiti hi vangam government umsah tadi ti. Vangam cabinet na kona khu leiset a hi houbung hi ijat phu ding policy nei divam, project nei divam. Only one church. Pakai Jesu Christa thisan jal a kitungdoh tahsan chate kiloikhomna chu ahoubung bou chu. Ahile, kan sei, kan la le da te hung sao ni, hung sao kha le. Holo, holo, holo. Sao chu kho hi. Iti chu hin tin. Houbung hi ipi ham ti hi kahe e ti ho tahtah hi ahelou ho hiu chu. ABC helou aning khat na meithai changa khat. Lungthim kinepna dimset lhagao va hel jing ho jong houbung hi het jo chu. Ahet lam u akihet lou jo chu. Christianity u jong hi su di di tama tam. Tua, Pu Muan, nang hi ka ngaisang, ajeh chu ka ngaisang ipi ham tile, straightforward na. Hia chu nang toh mi na kihouna khat jong ka nei ngai intin. Pu Muan oblique YouTuber ho chun anop nop adoh di mong ahi, ahin akidoh, adonbut ding ho chun agamgi kihet ngai ti khat comment ka nei bol khat jong um ve ta, nang vang na mu lou mai thei di ta, nang mi tamtah Ka mu chu, ka mu chu. Comment jouse ka sim jing e. Comment jouse ka sim jing. Pu Hen no. Ana ni kidem kha le, Pu Hen tua pi. Kho he, kei, adem ho chu, in dem ho chu ka ngaisang jo he. Kei chu, ka ti dan chu. I accept criticism na. Na mi thudoh dan ho jong na Pu Muan society a dinga hi khahdohna thei ding tamtah muchi hung peng dinga ka ginmo chu. Ajeh chu mi tamtah hin, tua hi, eiho i MLA teu khat in, Pu Biren chu second missionary, ipi ham khat ati dan deu hile. Second missionary. Ati dan deu hile. Hichi lom lom chu la he pon, just opposite chan a ka sei nom chu. Pathen jal a hi, adeh deh a Kuki nam sunga Thadou speaking na. Khat khat in Thadou ti jat jat da be. Keima chu ka form fill up no Thadou Kuki ka ni kiti chu. I am Thadou Kuki tua jong. Hia chu, ahile, Thadou speaking group la ti deh sat hite na. Hichi la a dinga hi, Pathen in a lai ho huibit ding le simpha dinga hi, i through YouTube a hi nang hi nan manchah idem tem ka ginmo na chang um ji chu. Ajeh chu jang kia nan bol keh hi pha chu athu ho mi nan kihoupi teng le na. Hia chu nang koma hi, kilep ding ka nop lou ta chu. Na, mun danga ka sei nom lou jeh ham kha tun ha na koma ka sei chu. Na kom ka ti chu eini bou seh kihoulim ta kilou vin. Nang palai na tohna hi ka seidoh chu. Mun danga ka toh lou, ka seidoh lou na. Hichu ipi ham ti a le, i Pathen hou dan thil tamtah i tang kikom khom ho, vetsahna tua GMFDI thilsoh ho khu. Hilai thilsoh ho khu. Pathen a kona hi ahipoi ti chu asei ngam um popo ahile Pathen chunga um ta chu. Ahipoi ti ho jong Pathen chunga, Pathen sanga kilen jo a kigel. Pathen a kon momo ahi ti ho Pathen sanga len jo a kigel chu. Amavang, kin, ka lungthim le ka lhagao pumpi a, ka ga khol a spot inquiry phatechan ka bol a. Hiche vang Pathen a kon hi bou inte ka ti a. Ka ga enjoy lhagao spiritual na fellowship phatecha, keima blessing ka ga hi chu. Kei a dinga pha hi jing. Pathen a kon hi ibola na tahsan lou ham tia mi counter ka bol thei lou chu. Ahipoi, ibola na chi ham tia bol hong. Dihlou hi chu. Hia chu, amasa a lhagao le thutoh a Pathen i hou a le, lhagao mi chun thil ijakai adat khen them thei in, mi hon vang ama chu adat khen thei ji pouve ti chu. Hichu, Hiche chu um hi chu, hiche lhagao thilsoh ho jong hi. Hiche ho jouse hi ki knowledge haosa, ki theologian sa, kiche min sei le ka mipi ho hin. Pastor pu khu, ahilou le doctor pu khu, evangelist pu khu, ahetna khu agil bou ve. Hitin asei, ama hung ding inte, Bible chang aphet doh jah jah jing ti ho ding tabang ho. Hi, ipi ham khat. Eihon, Eden hon a ken Bible phat a pong sim a kasim a le. Lhagao a houpina kachan a kona kasei khel le Pathen ngaidam in tin. Eden a theigai neh a pat a khu chonse hi jing hilou pi chu. Chonset bulpi hi vana hung kipan ta chu o. Lucifer khun kiletsahna anei chu na. Kiletsahna, chungnun chunomna, kilosetna, greediness anei chu o. Hiche ho jouse hiche lungchang mitdul kingkeng pa khu Pathen in ahin jep lha, asei ji phe khat tong leng lha, hiche khun leiset a chochi chovai bol bou chu. Chonset muchi chu pride hi chu. Hia chu, tua khat le khat ikinelna ho jong, sahlang lhanglang tiu. Pakhum tah na kihouna hon, Pakhum jong khu mi lungtheng ahi kamu dan in. Pakhum Hauzel na. Na kihouna kani sim tin Pakhum hi amin kijaja khat ibe kamu nom chu ama hi. Kei mu dan ahi na. Mi lungtheng mi pha kahe chu. Amel jong ga hoi kit nalai na. Sahlang, lhanglang iti ho jong hi. Very simple chu. Zomi kahi ti lamkai ho kiletsah ji le, Kuki kahi ti lamkai ho kiletsah ji bou chu. Hiche amin a Christian houin inei soh kei u, ahivang ilungchang uva hi kiletsahna dim chu ilamkai ho. Ahi kho helou tamtah, khangdong hoi tah hi kiti a to to jeng hi chu. Lamkai thunung mo behseh ding umlou pi chu me. Khamthei ni a ingol pat ti ngal lou a. Sahlang a hon, hey, hitia bang nabol thei lou diu he. Ti la, thip jeng diu lang a, tabang thip jeng diu. Thil chu ahithei lampi chu. Kan sei got louna pen chu, indohna pat ka vahsao behseh tan na. Thil ho hi ason son a kitha to, kimat to, hung chi to to ho jouse hi. Hoiya kon ham tile. Insei lai lung a. Sakho lang jong an tohkhah, customary law ijui jou, pu le pa te ija lou bana ho, chon nunchan, kapu kapa gal hang imo ti ho la kihang lou ti ho tabang ahilou le. Lamkai ho, lamkai dem dem, social media lamkai dem dem jeng kiti ho jong hi. Pu Lunpu Kuki News kiti a news angai a kangai nom a thusei jong kichi a kichi khat um ve, tena Lunpu Kuki News kiti khat. He ama khu ji thoa kathotna ama news ang khat ve an sim lha chu. A topic chu lamkai nei ji het lou leu, gamtum nei ji jong het lou diu he kana ti chu. Hia chu mipi jong hi lamkai nei ji ikijil u ngai. Anei dan noiya chu jabolna jong um, ngailutna jong um, taopehna jong um, jouse tamtah anei dan pa chu ijil ngai chu mipi jong. Lamkai kiti asudih ding hi mipi hita lou pi chu Pathen tilou dang um lou pi chu. Mipi sudih ding joh hi lamkai joh hi hi a. Hiche jong hi tahsa thil custom ho thu ho, denomination chungchang thu ho. Chuang denomination tamtah amin sei ngai lou va. GMFDI a Pathen lhagao natoh um e kiti le. Chinkholam mina den khum jeng va Pakai lhachanu khu. Denomination tamtah hin press release abol khum u. Ken ho lamkai ho khat kakimupi chu o ahile. Press release nabol u jan hi chun kamun. Nangho houbung lamkai sese chu nakiloi khom va. GMFDI muna thilsoh khu operation nagabol kha tauvam. Khatcha inquiry. Survey nagabol kha tauvam tile akibol poi tiu chu. Lamkai ja um tah khat hin u te ho khat hin. Bol louva, mu louva, hechen louva, phachen louva iti dan a. Houbung pumpi mission khat ahile, denomination khat ahile, ipi ham convention ti dam, ahile, association ti dam, ipi ti dam ho chun press release nabol khum ja condemn nabol jeng thei u ham lungdon a me kati chu. Hitabanga chu thil jong hi i u i nao thilsoh le soh khat um a le. He u he pa, ahile golpa golnu, hitabang thu hi kaja in, ina hi tuin kala taona kahin manpi a. Hia chu, puna tahna koma kahung sei hi, ipi ti mong mong ham, ichan geiya nathu ham, ahile ichan geiya nang chu nasuhnat ham ti ho tabang hi. Kimuto a ngailutna nei, min ngailutna nei teng le mi hi ching jeng, thil ho chu chi to jeng chu. Ilam a pride ti a Lucifer lungthim chu ilamkai ho, ijat ham khat anei ama. Hiche a chu amaho chun, hiche pride puma chu a mipi akai teng le, mipi jong chu pride. Khat in, ipi ham sahlang lhang le hi example in Lamka tol thu a kitekah tale. No Kuki tile, no Zomi tile, hiche meima chu mi kina thei chu na. Hichu flag ho po, i ta ho, i loi ho po, vang kina theu. Amasa ding hi i het pha ta lou. Symptom ho ngan chang hin natna i nei uva kina uva. Anat hi pi hi sudam ding ma. Hichu ipi ham tile, hiche pride kiti hi, thingnoi lamkai hen lang, hou lamkai hen lang, haosa upa hen lang, CSO leader son lang, amipi hon a. Hiche jouse hi pai teng uva le. Thil hi a beginning khat hung um intin, ason son a i culture dal ma um, lamkai apan muni dei a Lucifer pa, ai khat jeh a, kithat to, ki-engset to, na hoi chu jouse chu, ahung bei ta le, hiche culture jouse mang tante, kidam tante kati chu. Gel thupi tah ding um poi, hiche kiletsahna lungchang pa, duhamna pa hi, chu kiletna pumon khat seh seh sei bing a lungset tan, please. Seh, seh. I nam sung uva, i society uva hi, milham khat in, mejuh ham, hollut ham, i chu, kei kanu kapa hollut ani hi jeh a chu na, kasei hi a. Service neilou, genthei tah a kivah ho khat chun, kei hi ima kahi poi ti lungthim hi i pailhah u ngai chu. Nikho tha kilo khat jong. Kei hi nampi a dinga, society a dinga hi very, very important. VVIP kahi ti hi atah in kigel doh leu hen. Mi jouse hi VIP, i nam pumpi a dinga VIP ngan chang. Ama vang chu a portfolio ti tau te na. Panmun dungjui a chu hia le, asang anem vang chu um a chu. I president pau, Kuki Inpi, ke Kuki Zo Council president pa, chairman pu, Pu Henlianthang vang chu, tu pat ta dinga i pau hi chu, nam dan chu. I pau hi ti chu, hetna jabol a ngailutna taopi thei ngai chu. Ahivanga, i nam pumpi uva dei phat le, Pu Henlianthang toh, hilai a Tuibong Bazar a mejuh nu khu, kibang chan hi chu. Vote khit hi ta le, Pu Henlianthang vote 10 a khit thei chu um lou chu. Nampi a dinga kei hi mi manlu tah kahi ti hi, mi jousen kihet cheh leu hen khuti le, mi manlu khat chun mi jong amo demdem nom talou ding. Ama, min ama ahin mo demdem ding jong nom asah lou ding ta chu. Hijeh chun, kei lupna ka lup ma, ima ama kipang na, fake account kihon a nom tah lamkai ho ka demdem jing a. Ahile sa langa light ho chunga thil sa. Zomi te hi vet vet ngai lou chu. Khatvei tham ding hi po tiu na. Bol tau, bol tau ati. Hiche ho hi. Lampi a Tuibong Bazar a min sa langa four wheeler, noi langa two wheeler ati le ban. Khuchi rule bon kijui jou lou te hin. Ipi separate administration. Jana gari lhei le ban light. Min ahet khel a an up kha jong le. Up a light athah thah. Workshop ma mechanic so koma. Fog light, light ham pipi light, LED light ham hat thei pen kito va sum anei mana na. Mi khona ding mo manga light to jong uma. Hichi lungthim ho hi. Thil neo cha cha kigom khom ho hi society hi suhbo chu. Ai kitha ton ho, ki ai se ton ho um chu. Khamthei, khamthei ti hong kani lei, kani lei van ho. Pastor ho, evangelist ho jong, kani lei van ho khu, jou lei bol ho khu, mo pho pho ngai lou pi chu. I pho ding uva le, kani lei bol ngai ding ho khu, anga sa ding dan a practical a follow up bol ngai chu. Kin kani lei jou lei popi chu, kin ka bol, ka bol lou. Brown sugar ti pi ham ka het lou pi chu. Ahivanga chu, i nam sung hi 99% hi hausatna dinga jou lei vat um lou pi chu me. Mi bula khu, achate school fee ding bat la tham jeh a na. Apat chu interest hung um kit ding. Ason son a hung um ding. Min, a in a, anei kham kham, a um a bel ho chom doh pi a, achate kap lama la school a kona achate an dal doh ding, school fee la sang che che. A school a kai vang kichai kit lou, home tuition ngai nalai, home tuition mala school fee dong min nu le pa ten poi lou. Ai la chai chai na pa kingai si be sa in ni pa mi pa pen pen in, ju an don le, a ka le number phone ne le, a pa chu home a koi hung ngai kit da, home ho jouse vet le, houbung in hoi lang vet nong tulai Christian hi va. Denomination a, Bible in, "Go and make disciple." Pakai Jesu seijui ding kasem ati chu. Tua hi, "Go and make member," ti chu. Houbung member kiholna denomination ho kisal le chu. Disciple ding kiholna hilou pi chu. Church ho, church tamtah motive jong hi bana le. Hichi member jong chu, meithai chak ho chu, ima di ti behseh lou pi chu. Aho jep jep. Maybe. Aban ken hin sunjom nge na, hung sao. Nge, nge, kipa me, sorry. Tua nahin sei chu na, adang dang toh ita. Kei hi, YouTube kahin bol hi, kei chu kahina mong mong a, jou kasei jongle, jangpen a kasei. Atah kasei jongle, jangpen a kasei hin na. Eimi lang te hi tua, ei lang side adeh in, ei Lamka lang ho kiti le na. Kangpokpi lang ho khu le, lhanggim nei kati na mai in, amaho chu nil, amaho chu nil ahiuvin. YouTube lang ho jong koimacha asei ngam ding um pon. Kei ho, kei sei ho kisan hi i kichat pi uvin. Kei chu, I'm fearless. Kei chu koimacha kakichat lou, koimacha kachou chom lou. Mi kaseiset lou, kadem lou, ahivanga thil hi kheu ngai chu. Jona nan sei kha jep. Lamkai te dem ding hilou, seiset ding hilou, ahivanga a idea khat i deilou khat chu opposition ti khat um chu oppose na. Ahivanga oppose ti jong hi constructive tah a oppose ngai chu. Lamkai hina khat jana pum pum a. Democratic country kihin tin, even parliament a jong ruling and opposition um jol ana. Hiche tobang a. Ahivang a opposition te hin hiche kadei poi, kadei poi, kadei poi ti ding lou. I deilou dan chu, i voice chu raise bol ding. Amahon kitohsa dan a abol le la pha, bol lou le la pha. Eima i power i hung hi teng le, en jong i dei dan khat hung um cheh ding na. Hiche khu jui ngai in, abanin, eimi lang te hi, YouTuber ho hi kaseiset nai pon, media la phatah a um nai ding pon na. Tua, kei sei tobang a, thingnoi lamkai ho, koi koi ho, tia, kihou ji ho, na ho hi, ei lang hon akichat thim u ti dan hin. Koimacha kichat na ding um pon, i kichat uva, freedom of speech and expression khat i neilou uva ahile, i nam sunga thil sana tum kisel gu tobang hung hi jing kei. Adeh Kumon, thil tuni kasei la na. Kumon, hilai tah hin nang jong na. Joshua bangin hat in lang hang o. Na lungput hi kadei e, kan kimonpi e. Nang tobang a chu kei jong hi, thingnoi mi ho a dinga, imacha kasuhkhel, imacha umlou. Thingnoi mi ho hi kakichat na hi pon na. I nam sunga thingnoi mi kakichat na hi pon, ahivanga, ajo a i sei ban pen, kithato, kimatto, abol pau hi, na kisa behseh a. Hiche a beina dinga pha chu hangsan tah sei ngai chu. Amaho hi kaja bol jo hi chu. Hichu amaho tobang, amaho to tobang hi in kitoh kha kit lou chu. Asalai tamtah ni to ta chu amaho hin. Kimai pha kit lou. Ahivang thingnoi mi heta mo kichat ding lou chu. Kakichat na ding point um lou pia. Asalai tamtah na tu ho jong aum ta hiuvin na, tua asalai tu kha lou ho bou bou hi um ahiuvin na. Ahi ti jeh a asat dan jong het lou hin na. Hiche kasei nom na hi, tu hin atekah na dingin, atekah na dingin thutah khat hin sei leng. KZC lamkai te Guwahati a Chief Minister pa, Chief Minister of Manipur na, Khemchand toh kimuto dingin ache tauve. Ka call chu lamkai ache ding ho mi thum le li lang ka call. Ahivanga kihou ding nom lou. Ale, tuhin lampia kache lai tau he, aboi jeh me tiu. Ale, kache tau, kalhung tau, ajing nia kihou tau, ajana, atuni ajing hi kit ta, ki call le la nom kit lou, ei reply lou. Ale, kei i vet da uva hijongle, midang khat beh kihoupi hen lang, aga kihou nau, Chief Minister khat toh kihou lom lom, nam mina, peace and normalcy, chamna le angaina tobang hinkho aum theina dinga ga kihou lom lom chu, mipite hetsah mo ding ipi um ham, na. Hicho be be, okay, kei jong military kana hi lai in, sepai te koma hetsah ding le hetsah lou ding thugu phabep aumin. Sepai te hetsah ding um, hetsah lou ding um, i umna area, i kidouna mun, operation i bolna mun a, mipite hetsah ding um, hetsah lou ding um. Hicho khu kikhen kah hin na. Eimi tia i lamkai teu hi tua, Guwahati a ga kihou uva, khatcha imacha sei ding um lou, press release. Radio ko, tulai hi mobile khang hita na, mobile khang. Hita, nang jong nasei ding, ama jong sei ding, ki interrupt le le thei, i sei sei, kisei khom thei le le thei. Tua i lamkai, i KZC lamkai te hi, masang lai tua radio set kichoi tobang PTT, push to talk kiti button khat um in tin, na me le, na me sung bou bou na pao thei ding, hiti, ti, over, over nati ding, na lha ding. Aban, na lha jou, over nati a na lha jou teng le, ipi pi sei jongle chun, nanga chu lut talou ding, ama bou bou hung lut ding. Ti tobang time a khun a press release bou a, hiche chi a kihou in, hiche a kihoulim in, thek. Henu nei lou tama, Pu Ngaltun sei tobang a, amun gammang aphat ni dan thum vel sei um lou. Ti tobang time a khu, hiti bang khat a che thim u chu. Hoilai ham khat, media khat, kei houpi nom lou ta vai jongle, i vet da vai jongle. Okay, koi ham, TC Media ham, koi ham kahepoi. Um chu la, ki um sau sau ta chu la, amaho khat beh houpi hen lang. Amaho, amai ta beh na, amel ta, hung kilang hen lang na. GMFDI a, hung kilang tobang hilou in jong. Khat beh hung kilong hen lang, hiche tobang ka kihou uvin, seithei lou vang phabep umin, seithei sunsun chu hile, hiche ka ki discuss uvin ama jong hitin tin ei donbut ne. Minute 5 to khat jong le mipi ten, o, lamkai ten, alimsah mipi a ding agel uve. Ti khat um chu. Tua hoilai lhung u ham kihelou, ipi tiu ham kihelou. Aban le Kangpokpi a meeting anei got u ham, ipi ham kihelou na. Radio a, tua kan sei radio communication a, ahelou hon ahetna ding le nam lamkai hetchetna dingin. Hiche aning koma hin radio set ho kasei na hi Motorola set, ipi Kenwood set ham. PTT kiti khat umin push to talk hiche na me sung bou bou nang na pao thei ding, na lha teng le na o lut talou ding. Na me lai ta aman ana me jong le kana lou na. Aban le kan sei ngal ngal le over kiti hi ipi tina ham. Ahelou tamtah um diu hin thingnoi ho jong. Achoi choi vang over hi style a man jiu hin na. Over kiti hi thu cheng khat na thu line ijat ham na sei ding. Alast a over na ti le. Ka thusei hi, hichan a kichai tan, aban um talou hi. Tua ka sei cheng hichan ahi, full stop tina hin na. Eimite hi style ngen a kihing ahin. Hiche pon a um mama ka sa in. Lamkai te hi, ita personal ta dem lou di. A policy pa chu dem ji di hin na. Alou thei lou. A policy a chepi pa chu dem ji ding. Aban in tua, nang sei ho halkhat khat hin donbut be leng na. GMFDI hi ken jong ka dem pon hin la. Thil jouse hi, koi koi aval khat ahung um jin na, aval khat. Judon apha poi, akiti pon, akham hoi ase kiti. Eimi ho bou bou he judon phalou kiti, ipi jeh a judon phalou kiti ham. Leimatal hanga ka hung um lai in, loi ho, koi koi ho hung in, sir, halkhat be ju hin don, hin don so ti. Kolte, Kol gam dan, sepai dan le pek khat na 100 ml ham, 60 ml ham, i don sa le. Hi ding, hi ta ding a. Eimite chu, bot akham, alhu to ka chu lunglhai lou. Ahin kham sel le la, amun mama in sei sel, i phin kit diu na. Cho kihi sin. Eimite, min ju hung thum teng le, sir ju, pek khat pek ni be, eimite chu a bottle noi lang kinom lou chi hin na. I don jong le. Abana, hol lhut nan sei le, lung hel hel jong um in. Hol lhut hi, kei jong kana bol kha in na, class 10 sim masang in, tuition fee ding kilon an hol kana lhut kha in, kilo sing chan gei a kana sat kha hin. Abana, hitia hi, eimite i genthei nau na, khamthei, guithei lang i hung kichep nau ahilou le, kani lei bol ti ho hi, compulsion jong chu hinan hinla, adia, lamkai te mitmo jong ahi jin na. Lamkai te mitmo ipi jeh a katin, kasei ham tile. Nang jong tun, nahung pianthah na, Pathen la nahung kipia panin, gamsung dinmun hi vele chun. Ipi jeh a i hausat, ipi jeh a i hiti vaichat lom lom ham ti, ei le kibol hiu chu. Government in mo ngo ngo hilou chu. Government in thinglhang langa gavele chun. Adeh in Singngat constituency, Henglep, Saikot, Lhanggimnei lang chu pha adau tin. Amaho lang kaha het pon. Ngamsei in ana sei a, Ngamsei in atotna khat ana sei na. Henglep a ka che chu government school khat a bong te ana um in kei jong student ho kana hisah in ati na. Government school a hi bong ho, bong bu loi bu a kimang hin. Ale, i CSO nei ho sunsun la, teacher alhasam tai, teacher akilhing poi ta, protest ahin nei jiu. Ati teacher hung kila ji, ati teacher kila ho chu la, a school la kihong mong mong lou. Hiche eimite ei le ei kisempha thei hen lang. Pathen kichatna khat na, Pathen thu ngaina khat kinei hen lang. Tuchan a government in ahin piu. Government teacher, council teacher natong lou a, lhasia sum sang ho jouse hin, anatona mun cheh um hen lang, abol thei chan in private teacher te sanga qualified jo mama u hin. Hiche tobang in natong u le, koima vaicha ding. I vaichatna pipen u, tulai tah i vaichatna pipen u, school kai chu, private school. Na, admission fee hung tam, lhasia tuition fee hung um, uniform adu da tampi um. India hi fundamental rights, right to freedom of education, free education hi fundamental rights a hung um ta chu. That means, lekhabu jong kihom ding, uniform jong kihom ding, na, tuition fee jong free ding, avaicha dehset ho dinga midday meal sun le aneh diu an jong kipe nalai. Atamjo in midday meal ho hi vohcha vana kimang e. Kahet chen tam dau min. Bou jang na nam vale, tua na seina lhang ho chu, akhen khe pop da jeng hite. Tua, i khat PDF an chang kiti ho, akihop jong le. Ahaosa ho cham tam chan a, khocha ga ho, lhom chan hi chu, atam chan ho chu ipi a ding ham tiu le, avohcha uicha a ding. Khocha ga ho, avaicha ho hin ama neh ding tah ba, sel nga nga ham khat kihom in tin, khosung veng sunga bol thei te chun, abeh beh in hung kitol doh in tin na. Hichu ahom ho atun nau hi kit chu ahom ho khun abeh beh nga, akijoh doh uva, kho khat na chu bag 30, 40, bag 50 bang lhun a le. Ve tong o. Khocha ga ho, meithai cha ga ho chu, sel nga nga ban hop pi diu. Asa lhom ne e, ti la ti ngam lou. Lunglhai mo ta amai mo cheng chunga an chang kihom te khut na kona an kikhai doh diu, pot doh gam kei diu, jan khung jin phat le. An chang hom pa, an chang hom te chun, ahaosa ho car hung lhai lut in tin. I khat, Bolero Scorpio hung lhai lut in tin. Amaho gari a chun, bag khat la loi, bag ni la loi, bag thum la loi, na. Ale ti gari a jeep le car a hung ho chun ibola hiche an chang chung la ham ti ale. Mihing neh ding talou a vaton ho, uicha ho, neh ding ta chu. Mihing neh dinga lhom cha cha kihom a gancha neh dinga mi haosa ho chu bag bag nga piu chu la. Kitah louna dinga amun tina hi, aning kah hi mi jouse kitah talou. Sum luna dim jeng. Hichu, pona dum in na kei mi hi eima le eima, eima le eima inei jou lou a le kisei ngam lou ti khat um in na. Nei na jingkah nilhah bu le me hon ding um lou chu, hoilai mi na seiset ngam dam. Na ga thum na, na ga thum ji na te sei sei khat le chun. Hitia na sei chu la hung nung, hung nung, hung tei ta kai na hung ti le bu le me ngol ngai. Hei ti cha. Kei le kei na, iti sei dam, lena tou ho chun na. Flight a tou ho chun he diu hia. Cabin crew te hin briefing hin bol phat le. In case of na, oxygen shortage iti ham na, in case of less in oxygen. Iti ham khat na oxygen ahung boi kha a, na, boina hung um kha hile. Nang le nang kipanpi masan ti jo. Nang le nang mask na, mask chu nang le nang kibut masa lang ban mi kithopi in ti chu. Ajeh chu, nang le nang na oiva masat louva hile, mi ipi ti na kithopi ding ham. Nang na hat masat ngai chu. Ahi ti jeh a, nampi thu sei ngai ti le, ei le self sufficient hi ngai. Ahi ti jeh a kei chu, sum le pai, imacha ka nei jou poi, ka hao jou poi jong le ka lungthim in ahao nai ka ti jin na. Koimacha koma kithum jong hi pon. Ahivang min phat ti ho chu ka dei poi kei hin. But nam sunga change umna dinga hi ka pan thei banga ka pan ahin. Koimacha mai pha vet um lou. Koimacha personal a seiset lou ding. A policy i dei dan, a chepi dan khat i dei lou ahile sei ngam ding, sei ding. Kei chu koimacha ni kham jou hi ve ta, koi thing noi, koi song noi kihe lou. Ahi mo nau sei ding, mipin ahet diu. After that, people will decide. Ti ka hin na. Abanin jua Pathen thu lang na hin sei chu, kei jong ka lungthim ahin tong kha jin na. Hiche Pathen thu sei ho na hin sei le. Abang kom, abang bang hitia, i het chen jong ana um jin na. Abang bang in nang sei dan a. Thil chom chom a sei le leu jong akija jin. Adeh in sum le pai a kitah lou jong atam in na. Sum le pai holna aman jep thim tobang ahung kilang jong um jin. Maicham lang velel ti ho vel na. Ahilou a le donation lang vejing ti ho vel jong um jin. Hichu hi ha sei dau tin nang sei bangin amaho le Pathen kikah thu in koi u tin. Ahivangin mipi het dingin tua India Chief Justice lui, Justice D.Y. Chandrachud in ana seina. Justice kiti, justice thukhenna na, justice kiti hi should not only be look fair, but it should also be fair, ati kha na. Justice, thu, Pathen thu i sei teng le. Nam thu hin Pathen thu hile, i sei teng le. Mipi ten thutah hi ti het ding u, aginchat ding u keu sei lou a, thutah a jong sei ding ahin na. Hiche lang hi pon a um mama jeng in, i nampi u hi, aching athem, miching hon, miching phabep in ahin sei jiu chu. Nam khat akhantouna ding a, akhantouna ding banga ahung khantou lou khu ipi jeh ham tile. Miching mithem ho ahung thip teng le na, miching mithem, asei thei ding lai lai ho ahung thip teng le hin nampi khangtou thei lou hin. Eimi sunga hin, aching athem lai lai i thipsah jiuvin. Asei ding lai lai i thipsah jiuvin. Thutah asei ding ho i thipsah jiuvin. Asei thei ho hi warning akipe jin. Abol teitei ho hi, abol teitei ho hi akithat, akihedoh thuthu jin na. Hiche hi adeh in, civil lang sangin thal choi hon ahin pan uvin. Hiche hi pon an um mama hin. Nang hi hangsan tah le kitah tah a, mi houlimpi nahi jeh a chu, na koma vang chu, kasei nom e ti ding chu, mipite ho chunga kiphat lam um kasa in, ahivanga, einin seinom le seinom lou thu hilouva, tulai relevant na, relevant topic ti ding ham, discuss nei dinga pha kagel chu, khamthei, Zolei thu ho le, na, GMFDI chungchang thu ho le, aban teng le, sopi, Zomi kiti ho na, hiche kikah a thu ho hi, thu danger tah a min agel mai thei chu, ahivanga, peace of mind na, lungsunga ngailutna le thutah nei mi ho dinga hi, a issue hi alet lheh vanga hi, ipi ham simple tah a, i society uva dinga hi, lhaplhahna thei lampi um a kahet chu. Ahile, hiche na khamthei kiti hi a root cause jong tamtah um in, i nampi sung uva hin. Khamthei hi apung tultul in. Khamthei apun dan hi Lamka khopi a jong na. Thise hol mi ahung tam cheh cheh in. Acha gu na, ahilou le gari gu, thil tamtah, kigu, kigu, kigu. Rehab camp jong hi sumkol vei na hin nei doh hitam na. Hi mong mong. Hiche toh kisai a hi rehab camp la khang cheh cheh, khamthei la pung cheh cheh, alei la alen jo cheh cheh kihou, government le law enforcing agency chom chom in itobang in kham jong le kham but lou ti hi ipi ngaidan nanei am nangin? Hiche hi na Pu Muan. Ken, hetna chihna lhasam kihi jong le, Pathen hou khat kihi a chu lunggel khat chu kinei thei sam in. Ahia chu seinom kanei chu. Hichu ipi ham ti a le, khamthei ti le Zolei bol a kivah ho chungchang a jo themkhat jong chu ini sei jep tan. Hichu va hi, a topic chu len lheh ji. Lenpi tah sei u ten a themkhat khat bou la te na. A sao da hi ten. Hiche hi Zolei suhthipna dinga hi mi khat chu Zolei chu lhou lhou ta hin na. Tia kamo ngahsah thei lou chu. Houbung, houlang a kona hi government in, sorkar in kha jou hing le, Pathen thu toh kithoa langa kona hi suhtoh thei um a, ahivanga houbung a hung kipat ding vanga chu tahsa thil a sorkar in jong pan ala ngai khat um chu. Vetsahnan example in kei bang chu, example mai mai, ga sei te. Mun khat na gambih ham area pastor khat kahi tai. Kei bill pu na lhang chu Zolei vat ngai tauve na. Na Pu Muan vetsahna na. A lhanga chu ngailutna toh kamitlhi puma chu thu kasei a. Alou va jong kache a, amuchi ho. Aga hoi a, alolhin na dinga taona kamanpi ding chu kei vang chu. Min lou alou ta ngal chu hoi, taona manpi ngai chu. Hoitah a, i ngailutna chun, ngailutna natoh teng le, atoh khel um lou pi chu a Pu Muan na. Achu kabol chu, ahivanga chu, alhang chu, Pathen thu chu, thutah chu kasei sei jeng ding chu, kasei sei jeng ding, kasei jeh a kichai lou dingin, akho haosa upa ham, houbung lamkai ho ham chu kakhop a, khochaga ho chu, seminar kaneipi a, ken kasei thei lou ding lang ho hijongle, tahsa lama ahilou le, agriculture lam toh kisai thil chu um hijongle, midang ho kou thei kanei chu la. Ahile, ka headquarter langa chu, i lamkai ho hitabang khat in gelpi uvo, kei gambih a ding kangaicha e, amipi te hon hitabang thil ho hi, akhel nom thim um, ti ho kasei a le. Headquarter lang ho chu an ngaito ngai, mi khat chu, sang som to, houbung a sum tampi pi center a inei u chu, Arunachal, Nepal, mun tin gam tin a ithot u khu, ase e kati na hi a. Hilai jong, theological tua Bible College a chomkhat theology lang kana lut hi ana Pu Muan kei hi. Hiche va ka oja pu hovin eihil nauva kasuhmil thei lou khat chu. Evangelism hi ministry hi chi thum a khen u chu. E1 evangelism, E2, E3 chu. E1 chu hi a le, eiho lah a hi chu. E2 chu hi a le, go to Imphal Valley. E3 chu hi a le, go to Nepal, Arunachal hi chu. Different culture, different religion na. Tua E1 chu hi a le, same religion, same culture, ahivanga Lhagao a ngui le chao lah ho ahi toh di tamtam chu. Hiche i van hi i dalhah uva, i tu jong a keh khat i dalhah uva, i thi a hi kipei boi chang a sap tem chan i tho ta chu. Hiche hilou chu. Hilai a hi ka headquarter langa thu kapeh ding, mi hung ding, ipi ham, seminar jat chom chom i neipi ding u, pastor pa keima lamkaina chu. Example iti hi. Hia chu, vetsahna na ti te. Hichea kona chu, headquarter langa kona chu, agamkai chu, khoi hilai constituency a MLA um ham, minister um ham, officer um ham, sorkar langa ipi um ham, mot muchi um ham, thei komla chempra ipi um ham ti ho. Jat chom chom a iti le, hiche lang gamkai a chu iti le, hichu farm ho bol thei ding ham, haosa hon jong culture lang eiho, Kuki vaipo custom jong sukha chu. Haosa hon jong akhochaga ho farm abol thei ding mun neilou ta chu la. Haosa hon gamlin tah nei ding, mo koi ding, khochaga ho ngan go asahna le, chabel kidom ngaidam kithum ding. Ahile gal a hung um a le gam huh ding a chu gam neilou sese vaicha genthei te ho volunteer a buffer zone a ding kit chu, hilang chu seigal kai da hitin. Ihin dan u a bung bu ka le la vei kolong long a ti u, ti jing kihet doh lou hi la polanga sangtah tah lamkai dem u toh, government gamtin i dem u toh. Hivang vei lou chu. Eima mimal a sunga suh di di tam chu. Pastor hon jong amopohna kihe ding, evangelist hon na, administrator hon jong. Thil um chu, MLA minister hon jong. Kei bang MLA kahi a le, kei bang chu kaphung min chu, dega khana, Matpong ahi a le. Matpong insunga koi koi um am. Veng sunga in chang hom ding, Matpong hong in chang. Hoilang khana Matpong hong in chang. Gam khat MLA pan kachoh ding, kamin kasel mong ding. Matpong sunga, kaphung sunga mi khat chu haosa kapohsah ding. Ipi jeh a khu kasemsah ding, next time le vote hong punna ding ati ho tabang ho. Ngan ngan. I scope hi neo thei val na. Hiti chu khamthei thil ho, joulei ho, ngahna dinga lampi a, ngahna ding lampi a dinga, houbung langa kona pat la angai katina chu, example ahi chu inte ka ahi katina, Pu Mon na. Mi ngan mo ti thei lou chu, anga a le ipi aneh ding, ipi abol ding, abana ipi survive ding, ipi sustain ding na, pata lampi sem ngai, practical na jui ngai chu, Pu Mon na. Yes. Aban teng le, alang khat kit a chu, khamthei ni hoi gamsung uva tam ho, rehab chungchang ho, hi chu anan sei ging jap chu. Rehabilitation center bol ho, home bol ho di taute. Hichu ho jouse jong chu in, aja um kha le numo sa pu tin. Ahi chu bol ho jouse kisei nong hi di pon. Koi tabang khat chu chungmang Pathen in alungthim ahet di a. Business a bol um kha ahi a le ama vang chun, ama nu ama pa chun abol khel ta ve ta na. Jong le amasa chu abol ho chu atamjo chu ngailutna kipan diu chu ginchat um tah hena chu. Ahi pi jong le chong hi mi khat abol ding hilou pi chu o Pu Mon. Uma um ta ngal bol ngai ding ahi ta a society, gamvin need ahi ta a le. Tua hi KBC, ECA, UPC, CRC gamtin um mei theu chu alhang alhang a na Pu Mon. Hichu vetong o tun Tuibung area tia le. Houbung kilungtoh dih sah lang khominam bol theu chu ma, ahivanga church lang, mission field in ga la ta di le hen, drug addict ho chu na. Mission field in ga la ta di le hen. Houbung 50 Tuibung area kiloikhom e ti ta. Tuibung area ti a, houbung 50 sunga chu committee khat set up bol ding. Houbung lhomte chun lhasih le ahin contribute chu lhom jeng ding. Atam ho tam ding. Budget sem ding na houbung houbung ahi. Hichu koi denomination umlou, interdenominational dia bol di chu. Hichu ho chun hilou kati dan chu, hichi home ho hi need mong mong hi ta a, bol lou thei lou hi ta ding a le, kati na ahi na. Hichu houbung ho 50 ho chun, hilai amaho area sung sese a, minu, mipa, chanu, chapa, kahepoi, home a koi ngai ding ho chu, akoi diu, a workers ho, volunteers ho, nurse ho, doctor ho, ipi lou um dan chu, a worker hichi a kimangcha ding ho chu, a area sunga, theologian, nungah gollhang lhagao mi tahtah, manchah thei ding um, mipa minu jong manchah thei ding um, amaho area sung mama chu akilhen kit u le. Hichu tam khat kum khat khat apoh tham, kum ni ni apoh tham ta chu, cha chu, asum jong chu amaho area sung mama kivei dan sah di chu. Houbung hon achan chan to uva le, maybe 2 lakh sam khat lhasih le asuhto uva le. Ami um ding ho chu amaho area sung mama chu minu, mipa, michanu, michapa kahepoi. Aum ding alom ho chu um le. Aum ho chu free hi ngai chu. Hoitah a vetkol uva. Ama vang hi kum ijat beh um ngai e. A form a fill up uva, anu le apa ten hoitah a soi kai uva. Aum ngai chu. Koima business na ding umlou, bu ji chi dihtah sei ding a. Hichi chu Arunachal langa, Nepal langa, sum i thotdoh sang ma hichi lai ho chu vetkolna nei le hon pha ti, pha hi chu. Hichu houbung area hin, koi denomination ti umlou hin, Kilungtoh tah in hiche hi lhagao mangthai ho huhhingna ding ahin. Mi inchen jong semdohna ding ahin. Tun vetsahna hin, insung khat a nu pakhat in cha li le nga nei tai. Achate neocha cha. Apau pen chu drug addict ta chu. Ale home a koi ngai di, lhaseh a 3000, 4000 a fee ape ngai di. Ajinun achate toh akineh holna ding hoiya la dang samin sa jou di. Achate school kai di um ta. School fee jong hol di. Aneh diu jong hol di. Ajipa fee jong hol di. Hichu avei kolom ta chu. Left turn ta chu. Hia chu church in, hitia chu interdenomination in na. Hitia chu area wise a hichu ho tabang chu relief center ti ding ham, rehabilitation center ti ding ham, transformation center ti ding ham chu abol uva ahile insung tamtah jong Christian insung kithah transform thei ding na. Lhagao mangthai tamtah kihuhhing thei ding, a fee pe ngai talou ding, a worker son lo phatah a san thotho ding chu. Hichu chu um thei chu me. Hitia mi khat, tua ka pohnat mama jeng, ka bol a le fee ka lah lou va le, ka mi ka vah jou lou ding. Business ka su thotho ding chu. Alou thei lou va. Hichu black thil chungchang, khamthei thil chungchang a i gam u alunkhum dan hi, iti vo hai dam ti chu, houbung lang in part ala angai e. Hichu houbung in part alahna bana chu, MLA minister lang, politician ho, ahile sorkar lang jong, a practical a dinga chu part ala kit lou va le chun, u le nao ho hi, jou le bol ve ta mi mo dem di lou bu ti me. Hoiya kona min hiche khon bol doh ham ti a bul khol ngai chu. Numei kijoh ho pumon New Bazar a hi numei kijoh ho lah a na kani ha chi chu. A manager ho koma ka ha chi chu. Tua jong hiche YouTube ani vet teng ule, ani kijoh ho, a manager hon jong eimu teng ule, ahet chat diu chu. Ipi ham tia le, hoitah mi khat, numei khat ka kihoupi pi chu, achaina chu ka lungthim a chu ka seidoh lou vanga, a customer ding joh chu, natna neilou, mitheng, mi pha pha, sum ho holpi ding thanopna kan neidoh ding chan hi chu. Hello, thil hina, hitabang ma chu Pathen tulai thilsoh a jong, GMFDI thu ho, houbung ho hin na, houbung church leader ho, administrators ho hin, amun khu akhol ngai chu, Pakai Jesun thulem aseina chu, kelngoi chingpan, akelngoi 199 ahin kihoilut in, khat aholmo tai ti chu. Aholmo phat chun, abu a pat chun, vo, Matthew, alale, o, ble ble, nang ka holmo e, hung loi loi o, ta gal ko e, ti, ati lou pu chu. Amangsa khat chu aga hol in, amu phat alengkou a an kipana thanom in in an jon e ti chu apupa chun. Hia chu, hichu khu adih lou ahi ti a mi tamtah avahmang mi asang sang, hiche GMFDI thuhil dih lou avahmang tai tiu le. Hou lamkai kelngoi pu ho chun agam man nau mun a khu aga holdoh diu. Amun nauva chu khao a kihen tam hile asut lhap diu, ko khu akilhai le, ako khu among chop diu uva, aladoh u ngai chu la. Hichu chu Pathen lhacha ho jouse pong dem a idemna ahipon. Pongset a isetna jong ahipon. Hijongle, lhagao natoh khat umna mun kiti chu, Pathen a kon ahi, ahipoi ti chu, amun tah a hetchetna photchet masat angai e katina hi chu. Tua nahin sei chu, drugs lang hi nang jong napona mama e ti na, ngaidan khat ahung um in, napona dan jong nathusei a pat in jong kahin hedoh in. Ahi chu, eimiten, alei tamtah tah ibol uvin, chapang neocha cha ho kisan video viral ahung um in na, kani amu khu a at uvin, hichu namdang ten, demna le tohna einei uvin. Hichu hi, nasei bangin abul chu ahi nai na, mi hi ahung genthei teng le, thuchih khat a nakisei, thi sangin hina phajoi ti khat ahi min, bol thei bol mo chu ahin bol ding mong hin na. Abanin, Pathen thusei ho adeh in Pathen gam natong, tolom nia Pathen gam natong ho khu hung hi kit le. Tuhin vang San ten ahin hal chai tauvin, Sugnu Jo veng khu na. Sugnu Jo veng khu atamjo hi Catholic ahiuvin, amaho hi atamjo in ju ana jo uvin. Ahile, hiche ju jo a kona som a khat, hop som kipe ho hi la lou ding ahi tiu le, ape ding aum tapoi, kiti na. Ahile, Father ten jong a ju jo ding hi ahin phatsah kit uve ti khat hita, thutah ham, thujo ham khat a nakisei um hi, hiche tobang ma, eimite jong, hop som ho, maicham ho tamtah tah kipe le, aphatsah jeng u ti khat ahung um in. Abanin hiche na, tua nahin sei khu nangin, Bible na najilna jong nahin sei tan. Ken jong ka lekhabu tam, lekhabu chom chom kasim jing in, tua jong lekha kasim jing in. Eimite isung uva kikhentelna, mission na, mission chom chom, houbung chom chom, ihung kikhen nau hi. Abul sut di leu hen na, amasapen in American Baptist Mission te a panin na, William Pettigrew ahung in ama hin, adeh in William Pettigrew hin Naga langa, Naga area hin Christianity ahin bol in, Tangkhul te Bible ho jong ama hin ledoh hin. Eiho langa hin Watkin Roberts na, Watkin Roberts ahung hin, ama hi Welsh Presbyterian Mission a pat na ahin. Hitia chu aning ning a hung ki um uva, hung lut khom uva amaho hi, asunga kina ji hi uvin na. Indian Independent ana mu masanga, American Baptist Mission te hung u, Welsh Presbytery te hung u, amaho jong hitia kina kigoi le le uva, hichea pat na hi amu chi hung dih lou. Dan in kamu jin ei lei kingo sangin British te ho, Sapkang te ho ngo jou te tina khat hung hi doh tan. Ahile, tua nahin sei tobang khat chen in, Nu Ngaineikim na. Nu Ngaineikim in jong ahin sei kha in masa kana kihouna uva. Gamsung mission ti khat, pat ding ti khat ahin ana sei in. Houbung te panlahna, ama ma hi ngai. Ajeh chu eimite hi, hou langa lunglut te hiuvin na. Houbung lang hi ithi ngap, ithipi jeng u hin. Hiche houbung te panlahna, Christa thipi ngam hilouva, houbung thipi ngam na. Houbung te panlahna hi, alengvai khamthei langa, khamthei guithei a kichem ho hi, vettup ding, vetkol ding, in ham khat school tobang amun a hi, training center tobang a thil neholna thei ding jat chom chom bolpi ding ti khat hi Kuki Women lang hon anei u le kilom in na. Ahile, Pu Jeff achaina lang hung lut leu hen na. Akoi koi ga seina hilouvin, tu masangin nang la sem nahi toh, a concluding remarks a dinga, Pu PS Haokip loi in GMFDI a la khat ahin sem u. Tracy na, Tracy Gangte in ahin sa. Pathen in Israel te sanga alungset jo, angailut jo, vangam quota, tu da ti khu, ala jong nana het mama dingin hiche hi la sem mi nahi toh kilhon a ipi ngaidan nanei am hiche hi na pom thei na? Ka ngaiphah ngut nailou chu. I tohna tabanga WhatsApp la chu kamu jap jap ana. Hoitah Tracy in asahna jong ka ngailhah kha nailou. Live a asahna jong ka ngailhah kha nailou. Mihon ahin against na ho a clip chu kamu kha jap na. Ka ngai kha jap in tin. Thil ho hi, ala khu asah seh hilouva, a lyrics jong hoitah in kijih lha nang veng kating. Khuchu phat le koi sem ham ti ho leng kating. Asempa chu kakimupi kit ing kating. Khuchu phat le asempan idonbutna chu hoitah in digest pan ing kating. Khuchu teng le chun kaseidoh thei pan ding ahi um chu kei hin dan chu hichu chu. Hiche tohna hilou hin na, ala ta ta jong um in, YouTube a jong um in na. Hi tua la chungchang chu, ipi ham, hoitah a, atah tah ding pa chu hile. Ala sem chu koi ham, ala sempa toh kihoulim in tin, a source hoilai a la ham, ama a kona sem ham, ti ho chu kihechen phot le kanom in. Ahin tua, veikhat thua gal thu tabang, numei ho houlim dan, numei ho noisena hilou na. Sei, thupalang tabang a gasei dinga chu hile. Lhagao thil Pathen thudol a hi masapen, ipi ti sei ding ham, asangpen ti ho hi, Pathen in achate lah a differentiate eibol bol jing diu vang hi kaginchat lou chu. Ahia, ken jong adang dang thu chom na, GMFDI kapom mo poi. Kapom poi, kapom mo poi. Kei chu sakho lang thu hung kido teng le, I have no idea na. Kei chu no comments kati jeng hin na. But ahimo base ro khu hile, amasa in Doctor Hegin toh kana kihoulim tan, ama koma kadoh chu hile, public opinion, thil, social media chom chom a hung than phat le chu chu kidong thu hin na. Kei ta chu any mission, anything related to gospel hi kadem ngai lou e. Ahinla tua hi Pathen toh telephone a mic a kihou masa pen te, ti ho vel na. Ala, akaidan vang vang chu nal thim jo jen hin na. Ahile, hinna lekhabu a min kisun mu masa pen te, chalpang a meithal leng mu masa pen te, December date 5 Christmas a mang masa pen te, Michael Vantil toh gal sat masa pen te, ti ho vel Pathen in gal jona pe masa pen, ti ho khu, hiche toh kisai a nang la sem nahi toh na. Ipi, nang ngaidan toh kitoh ama hilou va le, just metaphor te kana toh banga sei he ti dan a na gel am? Mudoh khat na kona a sempa chun na. Hiti lama chu ahin heilha, ahile khat hin tin. Hitia chu nangho masapen amaho khonu kha. Hiti khoti tia na. Pathen in hitia chu difference ei atahsan te jouse, Christian le Christian kihi a. Hitia chu ei bol diu a chu, ka ginchat thei lou ahi chu. Pathen natoh ding dan hi na. Achung nung jep, anoi nung jep ti ho chu. Tekah khat na kei jong jong hi Thadou speaking la dinga, love song so la dinga, love song sa a kona, gospel la sa a, hung pengthah masapen, kati khal khal ngai lou chu. Ken kati lou, radio ho, Cholha magazine ho, Thinglhang Post a hung kiso na, hung kiphon na. Ahi ching jong chu ka lungthim lhagao hin anop behseh lou chu. Love song sa ho la dinga ku, Thadou Kuki la dinga, ahung pengthah love song, gospel la sa masapen ti ho tabang kisei le ke, ka jachat chu. Masapen kiti ho mong mong hi, alam dih bangin kimun atopna thina ahi tina. Satan hi very, very, ipi ti sei tham, clever ti tham na, tua, tulai mi sa, che common lai manu tan tina. Chingge hin tin ngol lou hi a. Dih dih jeng, kilom lom jeng ho kho het lou kah Satan hin eina pui leng thei diu chu chu. Hia chu. Ga kimasat sah pen, ga kichungnun sah pen ti lang ho hi Pathen pa, ipi ham, Christian te attitude na bang chu umlou di dola ka koi chu. Te ahi banga tup le doi khat nia bang chu kisem thei thon le. Ipi ham khat thu tekah na sei banga chu na, ipi ham, ipi ti sei dam, contrast na ding ham khat na, ipi ham khat, ipi ham khat, ipi ham khat bang chu um mai thei chu. Ahi vang kei le kei hilou, kei ta chu ka bol lou di chu. Chorus hung kipat na di dia bang hi, Pathen in Israel te sanga angailut jo namte ahin na. Hiche lang hi ha duel dai tin, ahile Pu Jeff i kihouna hung sot thim tan, tuni hi kihouna pan a, na, hiche i kihouna topic chom chom in pha in. Jol la sa pan in gospel la, aban in nam thu, nam sung thu, lamkai te thu, GMFDI thu, halkhat gospel thu, aban le, itia gam le nam khamthei thu ti ho hung kihoulim in. Hiche i kihoulimna ana ngailha ho dinga ipi vailhah nom na nei em? Adia i nam, i nam mipi te uva dinga na. Eini i kihouna pan a ana ngailha, ana, na vailhah nomna ipi thu na sei nom am halkhat, concluding remarks in bol o. Hiche masang chakhat chun amasan mu theilou Pathen na. Ei ti, i kihoulimna hon a, achai thei a i koi hon Pathen chunga kipa thu ka seiyin, aban le, tuin leiset a dinga number one. Pu Muan kati jing kei hi ka sanga dong jo hiong le, kijana ahin, in kuteu mi jo ho kan a jao hi hoi ka sa lheh jingin. Pu Muan hitabang, mi chingtah, mi hangsan tah, i nam a dinga, mi manlu tah nangin, na channel a dinga invite na hin bol jeh in na chunga kipa thu ka seiyin, nang jong hiche na channel jong Pathen in phatthei boh hen lang damsot in ti hi amasan ka sei nom e. Kipa. Aban teng le, henge, i nam le i gam ngailu cheh hi soh kei uvin ahile. Kei jong nasatah a, ka studio muna, in muna hi lunggel a, pona a, mitlhi longa, ana tao jing mi khat akihi jeh chun, Pu Muan in chance eipeh dungjui chun, mipite jouse a dinga achaina ka seinom chu hi ale. Henge, kei lhahsamna ho chu chomkhat ga sumil ta diu hitin. Pathen hing ho, Christian i kiti soh kei u ahin. A thingnoi lamkai lang hita ta, a houbung lang hita ta, a CSO lang hita ta. A mimal, aita, a milham hina hing sese hita teu hen. Boina nohphah ho jouse i sei sei lai sei uva. I sei sei ding ding nga ti um chum lou ding bou ve. Sei chai ma la la. Ani tin lha tin a hung kibe be jing ding bou ve. Hichu leiset chunga hi. Hichu jouse hi iti i sustain diu ham hichu hi. Iti overcome i bol jing jing thei diu ham tia le. Thil hahsa tah um poi. Lhagao lama, lhagao lama ti jong pen pen dau te. Pathen thu smart tah sei ding got dau te. Lucifer lungchang, pride, na, hoithona le kiletsahna. Hiche pa hi pailhah uva, First John bung 5 lang i vet na ahile, Pathen in, koi hile ngailutna neilou chu keiya ahipoi. Ijeh inem itile kei hi ngailut Pathen kahi ti chu. Pathen hoa min jong um theilou pi chu. Pathen hi hon i suh neo bou chu. Ama hi abang chu abang hi jing jing hi chu. Nangin, na let koi chana, na Pathen chu alen hi jing. Amang bei. Pathen kidang ahi, akidanna chu mang bei nahi sah le, mang bei kidanna na chunga na toh ding. Pathen chu lolhinna Pathen ahi ti, amang bei a lolhinna na koi a la, nanga dinga lolhinna mang bei Pathen hi jing ding. Hiti a chu, a Pathen, hiche Pathen pa lungdei chu ipi ham itile, eiho a ngaichat chu. Henge, i tahsan tauve. I tahsan uvin kichai poi. Leiset a hing nalai ahiuvin, hiche kiletsahna lungchang hi pai uva ahile, kilosetna jouse bei tan tin, duamna jouse bei tan tin, kihotna jouse bei tan tin. Hiche jouse related hi soh kei chu. Hiche kiletsahna lungchang hi. Hiche pa hi ipi toh i lhehtoh diu ham itile, tuni lha a kasei nom chu. Hiche ngailutna toh i lhehtoh leu hen. Hiche ngailutna hi veikhat thua apen thei ta ahile, bol thua aban le hung peng, Pathen lhagao vin ei chop khang, ei chop noupi uva hung len cheh cheh thei hi chu ipi ham itile. Na vetda, nidang a na vetda pa, na vetda nu chu. Ama a dingin thupha chang khat beh seiyin. Ama ding thilpha khat beh gabol in. Chutile ol ol in ni le lha hung kihei hei in tin. Ama chunga lungput dih le, thudih le, lapha, ngailutna a na natoh toh chu, hung kile hei in tin. Abana khulang kihei kit in tin. Hichun hung sal kal hung chin tin, chu phat le chun. Na hetlou kah chu na ngailutna chu hung doh ti ve ta. Atua chu prideness, kiletsahna, hoithona ho jouse hi, ngailut Pathen toh chun, ngailutna lungchang toh hin lhehtoh tin, fill up the blank pa chu, ngailutna in fill up bol u le hen. Ngailutna ni a le, chihna themna title degree sang tah tah ngailou pi chu me. Hiche ngailutna hi athah in i nam sung society sung hin mimal cheh in kithah koi lut u hitin. Hiche a kon chun kalsong lou hen ijakai chi toh jeng ding ahi. Khuti le sahlang lhanglang um tapon tin. Ipi joulei joulei lou um tapon tin. Ipi masa denomination na ho mission kihom mission um tahi. Ima jouse chu ngailutna hung kipan bou chu. Hiche athah in taona toh thon ngailutna hin i lungsung u prideness pa hi tupe ham kangkui ham in khutdoh hitin. Hiche ngailutna hin fill up the blank bol leu hen. Ima jouse chi toh tante ti hi, Pathen mina viewers ho jouse, aneisa jouse jong Pathen in atheina boh jing hen lang. Koi tabang kei hi ngailutna ka lhasam e ti um uva le, kei a kipat alhasam jouse in hiche hi tuni lha hin Pu Muan channel a kon hin, hiche fill up the blank hin kibol soh kei te ti hi kasei nom e, kakipah e. Kipa ume Pu Jeff, nang nathusei hi agil mama jengin mi lungsung tongkha thei ding tah in nasei na. Abanin, tuni lha pat a, hiche eini kihouna pat a nangai lha ho dinga kahin sei nom le nang koma kahin tem nom chu. Mabana ding, mabana jong, nang jong nam ngailu tah nahin, Pathen thu toh kisai a nampi ngailu mama khat nahi toh kilhonin, na nam ngailutna hi nampi a dinga hung phatchom theina dingin, mihem jousen ibol thei lang cheh a pan ding ahin na. Thal kah, thal choi jouse hi nam ngailu hipon. Anatoh phatah a kitoh a, aji acha phatah a vetup ho jong hi nam ngailu veve ahin na. Abanin media chom chom a nampi khantouna dinga, YouTube hihen lang, Facebook hihen lang, WhatsApp hoilai hi ipi ipi hijongle, nampi machalna ding, movement machalna ding, mabana Christian ihinau, nam chikhat namkhat ihinau, ikepbit theina diuva gamtu midel pau, democratically a gamtu midel pau, hiche dinga panla ho jong hi nam ngailu ahiuvin na. Hiche chungchonin nangin jong nabol thei chan. Hinjo kasei banga, tun lha hiche eini kihouna nangai lha ho jouse koi tobang gamngai la le love song mi kap khalou ho hi Pu Jeff in, Pu Jeff koma nagache uva naga kihoulimpi thei u hi ti hi keiman nangma seilou sese kahin phondoh hintin, nang jong pan la thin le chan hin lan lang. Abanin, adeh in gamngai lam hin sem le chun, gamngai la lam hin sem be le chun ti kahin tep nom e. Tulai tah hin Samgi bang kiti la khat kana sem, ka inneipi toh ka khum hon. 2024 kum a chu ka sem ahi. Hichu May 3rd, 2023 thilsoh chu la a ka sem ahin. Samgi bang akiti in. Ahi chu shooting ka bol got u le, naote ho, loi le pai koi koi ham toh kong kisuhto le. I naonu, Chingboi Hangmi kiti film ho jong ana tho ji na. Hiche amaho toh khun kahung kiloi mat u le. Naote actor, actress ijat ham khat toh kan sulen cheh cheh uvin. Short film khat in kahin bol doh uvin. Hiche tulai tah hi release na ding program a kisah lal lai tah ahin. Hiche khu, viewers ho jouse koi heng le. Hiche chu a trailer dan deu khat chu advertise taute. Hung kibol nan tin. Hiche khu hung kigon ni teng le releasing program a hung jao dingin. Pu Mon jong nabonchauvin viewers ho jouse kahin tem uve o. Kipa ume, hiche i kihouna achai mana, hiche i kihouna aki release toh ka shorts nahin bol man uva ahile, halkhat et jong et thei hin na. Hiche tua Pu Jeff in ahin sei chu, mipi hiche ana ngai lho jouse, lamkai a dia, lamkai area um ho hin, na jao, na ga jao uva, hiche na ga subulhit pi thei u hin. Hiche toh kilhon a ama hin gam le nam a dinga ngailutna jal toh, nam ngai la, Pu L S Mangboi in eina dalha ta jong leu, ama toh ban ahin toh jom be ding, abana love song sa tahi jong le, Pu Jeff in love song sa tahi jong le, mi kiseisetna, ngai nei chong o, ngai nei chong ti ho lom lom vang hilou ding, hitia, apha jo cheh ding, gam le nam, i ham, i pao, i chondan u, namdang te kung chan geiya i choisang theina ding uva, aman jong hiche lang pan ahin la ding ahi ti kahin seinom hin tin, muntina um hiche ka kihoulhah nau ana ngai lho jouse nabon un chibai le mangpha. Kipa ume Pu Jeff. Akipa e.